Zodiac Broadcasting Station pa nthawi ya masana. Zinanga ndine Winston Kaimina ndipo takulandirani ku msonkhano umene watola nkhani omwe atsogoleri ena azipembedzo akonza. Nkhani yakulu yomwe afuna akambe ndi okhudzana ndi ripoti la ngozi ya ndege lomwe latuluka posachedwa apa. Ndiyetu ndiso ndizanga apa Innocent Kunchedwa yemwe tikhala naye limodzi mwina pang'ono chabe tikudziwa nkhani imene ya Malawi akhala kuitsatira tangu akumbusana Malawi zachitika zotani mwina kuti tifikepo pa nthawi ino. Mwina tikachoka masiku apitawo sikale kwambiri president analamula kuti ripoti lomwe ankafufuza a committee of inquiry libwere poyera, ndipo ripoti imene tinaona kuti likubwera poyera poyamba linali ku msonkhano watola nkhani kumene kuja komwe anafotokoza kuti ripotilo lipita kwa president asanalipange publicize kulitulutsa kuti anthu akhale nalo. Masiku chepa apitawa taonanso kuti president analamula kuti ripoti imenelo lipitenso kwa anthu aligawe. Naona pa masamba mchezo ripoti imene lagawidwa. Mwina masiku dzulo ngasidzanaso tinaona atsogoleri a mpingo wa Katolika anayankhulaponso za ripoti imene. Ndi lero tikuonanso atsogoleri a mipingo sitikudziwa kuti ayankhulapo chani zokhudza ripoti imene. Poti ndi public document alisakhuza yankhulapo tingomva kuti aziti chani. Zona nkhani wathu ameneyo Innocent Kunchedwa ndiye panopa tikupatsireni kwa akuluakulu amene akuyendetsa msonkhano umenewo watola nkhani pomwepo kuonera Zodiac Broadcasting Station. Good afternoon, everyone. Shall we pray? Father, we give glory and honor for this wonderful moment as we are here. Thank Lord for this wonderful day in the mighty name of Jesus. God, I believe that we are here to unite our nation, Malawi. Therefore, we ask wisdom and knowledge from above. In Jesus' mighty name, amen. Welcome everyone in this very place as we are having the press briefing in this wonderful place. First of all, I want just to acknowledge the presence of all the media that they are here, the Zodiac, NBC, and Times, if you are allowed here. May God bless you for your availability in this very place. Before we start, I want just to acknowledge also the leaders, the panel, that they are here in front of us here. We have Apostle Dr. H.J. Chigona Malunje Unti. We have Bishop Joseph Kazembe. We have Apostle Nyilenda. We have Apostle Chipiliro Chintenga and Sheikh Muft Chindamba, Dr. Hope Nkoma, Reverend Alfred Poti, Reverend Patrick Siga, Sheikh Manyali, and Prophet Zakaria Kansota. So one thing that I want just to say before we start, it's not only about giving the report or sharing about the report of the plane crash. We want just to thank and appreciate the good work that the Commission of Inquiry, they did as they were commissioned to do that. They have done a good work in this nation. So when you see the concerned faith leaders that they are here to appreciate the good work that has been done here in Malawi. And the other thing why we are here today is about the unity and peace. We are the advocates of peace and unity in our nation. So there are a few things that we'll talk in this wonderful time. Thank you very much. Before I continue, I want just to ask Dr. Hope Nkoma to take the floor. Thank you. Thank you so very much. We want to give glory to God for giving us this opportunity that we can come together as faith leaders, and also we want to thank each one of you for patronizing such an event that we can time and again in this country
of democratic values where people can express their views in different ways and have that liberty because of what the Constitution gives to us. And so we want to give glory, God, for all the media houses that are here. We want to thank you for your coming and feel that we are cherishing the moment together with you. And all the faith leaders that are here, we want to give glory because you are here. And just like you have heard, we are just concerned leaders in Malawi. And I heard in the preamble when our fellow from Zodiac were giving us some introductions, they talked about the report, the plane crash, and everything that happened. And they also alluded to the fact that some of the faith leaders also did a mention of that in other services and talked about that. And we believe that in a democratic country like this one, having everybody having their own views and they can express their views. First and foremost, we want to foster the peace, the spirit of peace, that each one of us can live in harmony as a nation. And if we are going to argue, let's argue on principle and ideas and not attacking individuals and discrediting anybody else, but rather than restricting ourselves to the democratic values and be able to build our nation. And so as for concerned leaders, I've got a statement that I'm going to make, and after that we'll have people from both sides that are going to make some contributions to the same. Depending on how they look at things and how we can foster peace, hope, unity in our country. It is very, very important for us to do that because our nation cannot go forward if we cannot come together as a nation and be able to build a nation regardless of the tragedies that can befall us, regardless of the issues of religious affiliation, political parties, and what we may have. At some point in time like this, we need to come together as the faith leaders and give a direction to the nation, to the government, and the direction that is going to build our nation. And so we are going to give a statement from the concerned faith leaders on remarks that have been just given in one of our congregations, especially in Blantyre. And so this is what we're going just to give, and then thereafter give what we think it's the right for us to do. And so as the concerned faith leaders, we want to express our gratitude, but also at some point in time a concern, especially as we are responding to the recent remarks that have been made, and we have seen them all over in the papers. Both papers are alluding to that fact. That means it's a public domain that everybody can articulate on that, can give ideas and what they have. And so that's what we want to do. And this happened by our renowned Archbishop Msusa, who also is a well-known figure in our nation that we respect so much. We deeply respect Archbishop for the contributions that he has been making and he is continuing making in our country in as far as Malawi is concerned, but also as other churches and religious organizations are concerned here in Malawi. And the fabric of our nation is going to be torn or is going to be maintained with all sectors of life, religious, political, economic, and all of us. And that's why it is very, very important for us that if we are arguing and talking, let's talk on facts, let's criticize facts, and let's support facts, and so that we can build our nation together. So we believe this moment calls for a reflection and dialogue to ensure the faith community continues to be a beacon of unity in our country,
it continues to be a beacon of healing, but also reconciliation, because there's a lot that we need to put together to unite our nation together, to bring our nation to the healing, but also to bring our nation to reconciliation. Now, acknowledging the contributions of the Archbishop, I want us to begin by expressing our heartfelt gratitude and appreciation for the impactful leadership and steadfast commitment that he is doing to promote peace in Malawi. And let me mention some of the things that we can outstandingly point out in as far as his endeavors are concerned. Number one, he is one of the people in Malawi who is advancing peace and freedom. Ever since we've learned from him, he is an enduring effort to ensure peace remains as a cornerstone of our nation, but also enabling every Malawian to thrive in a harmonious environment. This he has done so excellently. But also the other thing that we can point out is promoting love and respect. He is one of the pillars who is upholding the core Christian values of love and respect, which align with Malawi's shared societal principles and fostering unity among diverse communities. We can also point out to his efforts in condemning violence. He's been in the forefront condemning violence, advocating for the stopping of violence in all sectors of life, regardless of where one is coming from, and also spreading the message of nonviolence across the nation. And also discouraging disruptive demonstrations when it comes to the political arena, because as a matter of fact, we cannot exclude the church from politics, much as we say that the church should be that side and the politics should be that side. But we as faith leaders are in the forefront directing people how best they can build our nation. So he's one of the people that has been discouraging disruptive demonstrations, preventing demonstrations that are violent in nature and all those kind of things. But he's also one of the people who upholds the rule of law, safeguarding justice and equality by rebuking instances where individuals or groups attempt to take the law in their own hands. And also, he's one of the people who has encouraged national unity at large, affirming that Malawi belongs to all, whether from the north, central, and south, and emphasizing the right of every individual to move freely and exercise rights without fear or discrimination. These are some of the things that we can point out that we are learning from him and from other faith leaders, and as far as building up our nation is concerned. But what is our concern after we have looked at all the positives and the things that we are learning from him? While we honor these commendable efforts, we believe that Archbishop's recent remarks somehow fall short of both the values he has stood for throughout his ministry. The values that we've talked about, non-discriminatory, the values that we have talked about, ministry, propagating peace and promotion, proper and responsible discharge of faith leaders' functions. The recent remarks undermines the same that he has been upholding. As a consequence, we also believe his recent remarks risk undermining the unity which is being fostered in our country, but also undermines the peace that is being fostered in the country, but also undermines the reconciliation, because these are the core things that we're looking for as a nation: to reconcile where we did not do well to each other, to bring peace and unity in our country regardless of religion, regardless of political affiliation, regardless where one is coming from. Urgently, Malawi is at a verge of looking forward to people that are going to bring peace and unity in whatever we are speaking, we are talking. And so how could this undermine
the peace? How could this undermine the tranquility and the unity and the reconciliation that needs to take place? First and foremost, we have to understand that the remarks can bring a failure to promote peace and accountability, because as figures in the religious sector, our words are so powerful in whatever we do and whatever we say. So being very conscious in what we are saying to the nation and our people is very key in building our nation. If we are going to be careless in our words while we are on the pulpit in the confined walls of our churches, of our mosques, it will not end there, because all these people are living in a society where they meet as a family unit, as a community unit, later on at the larger extent as a national unit. And that's why we are seeing that these remarks have got the ability to undermine the promotion of peace and accountability. And so we are pleading, and that's why we are saying, no, it's very, very important that some of the things needs to be put on the limelight, so that as faith leaders, as people who are in front, as people that the nation believes on us, and the government should be coming to us seeking help, seeking advice and assistance in how to run other things and affairs. It is very, very important in the choice of words that we use in our pulpit, because they have got the power to build the nation, but they also have got the power to destroy the nation. I want us to believe that as people who have learned principles of preaching and principles of teaching, you would be able to understand which words are building for, which words are for reconciliation, and what is it that we need to do in order that we put all people together as Malawians without being divided in one way or the other. And while the scriptures are so greatly at length, they clearly spell out the kind of message, but also the kind of conduct, but also the kind of attitude and character required of faith leaders in the course of discharging our ministry, including St. Paul's admonition for faith leaders to not have anything to do with foolish and stupid arguments, because you know they produce quarrels. You know, when we produce words that are not in tandem with what is supposed to be done, at the end of the day, the nation is going to be at break. And the Lord's servants must not be quarrelsome, but must be kind to everyone, able to teach, and not resentful. And this is according to 2 Timothy chapter 2, 23 to 24. So we believe that the bishop's remarks have fallen short of this mandate, thus undermining the collective responsibility that we as faith leaders have to speak only what builds people's holistically, spiritually, economically, and otherwise. Not what puffs people up with resentment and pride, inciting them to do things that are not in tandem with building the nation. Additionally, since the bishop is a national figure, his approach failed to reflect the moral and the civic duty he has to contribute to and sustain the national unity and peace. And number two, we are saying the remarks risk of division within the nation as well as in the faith communities. The timing and content of the bishop's statement risk sowing unnecessary division within the faith community and the nation at large. It is important to acknowledge that the Commission of Inquiry, for example, into the tragic accident that claimed the lives, for example, of the late Vice President, Dr. Sauls Chilima, and the other 8 people that were also affected. It was a commission that was instituted because we Malawians wanted
it to be constituted. We cried for it, and the leadership of the nation instituted a commission of inquiry. If the leadership of the nation instituted the commission of inquiry, I am very much pretty sure that the leadership of the nation can be validated both spiritually as well as intellectually. Meaning to say, the people that were being chosen to be part and parcel of the commission of an inquiry, they were skilled people in one way or the other. There were lawyers and legal experts. There were traditional leaders that we do respect in our nation. There were religious leaders that we respect in our nation. In other words, when faith leaders come in a podium like that one and discredit what is in a report, we are undermining the credibility of the leadership that instituted the commission of inquiry, of which we are mandated to, but not in a public podium. We can find means and ways of doing the same, because we are mandated to do that. We are mandated to invite the people in leadership in whatever way, because we have the capacity to do that. And so we are saying that if the Archbishop had concerns about the Commission's finding, we believe he should have respectively raised those concerns, either directly with the Commission when he had opportunity, and he still has opportunity for that, out of respect for the fact that the members of the Commission are esteemed professionals, just like we have alluded to. We had technocrats in there. We had tradition leaders in there. We had faith leaders in there with different skills being instituted by the leadership of the land. And the leadership of the land was responding to the cry of the people by saying we need a commission of inquiry that needs to be instituted, addressing the matter publicly and from the pulpit, where those he is accusing have no opportunity to respond, and where none of the Catholic bishops and members who hold different views can express their opposition to what is clearly his personal opinion, risk the public's trust in our nation process of coming to terms with the findings of the commission, and also the credibility of all religious leaders that were involved in that particular commission, and the wisdom of the bereaved families as well for calling for the independent commission of inquiry, all of which can in turn leave the nation with no defense from the church against division and discord at a time when the nation needs it most. And number three, we are seeing that there is a missed opportunity to provide healing and hope. We were at a trajectory whereby the nation was going or is going to a healing process. And lo and behold, while we are on the trajectory of a healing process, and then we are coming back and say there are evidences that needs to come out, meaning to say, no, let's not heal, let's go back, which is detrimental to our nation, and we need to see that this is a missed opportunity to provide healing and hope. So at a time when Malawi is embarking on a healing trajectory, the bishop's remarks could have served as a beacon of hope, comfort, and encouragement, helping the nation to heal from a deep and pain wound that no single commission of inquiry can heal, and a painful loss that no commission of inquiry can reverse. For such commissions are only meant to be part of the healing process and not the whole process. For there are other aspects of national healing that must come from duty bearers like Archbishop Msusa himself and all faith leaders themselves, including the responsibility to shepherd the nation towards accepting and grieving our nation laws. Instead, the Archbishop missed the opportunity to do this
as part in the healing process by detracting from the collective progress being made toward reconciliation and peace. The late Vice President was a national figure whose tragic death deeply affected all Malawians, regardless of political, regardless of social or religious affiliation, and even deeply affected some members of the Commission of Inquiry who knew and loved him personally. As such, national tragedies demand responses from faith leaders that transcend individual or denominational interests, focusing on collective healing that comes from understanding that we have suffered the loss together and must grieve that loss and heal from it together, not statements that unduly and unfairly presume to portray ourselves as grieving genuinely and others are not grieving at all. And number 4, acknowledging the work of the Commission of Inquiry is very, very important. We commend the Commission of Inquiry for their transparency, professionalism, and accountability. The Commission provided an open platform inviting anyone with information regarding the accident to come forward. With this inclusivity demonstrates commitment to uncovering the truth. And the bishop's rejection of the findings without stating what evidence or knowledge he has as a basis for denouncing it suggests that he is in possession of additional information, in which case he owes it to the nation to state what this information is so that it can be compared to what those who presented evidence to the Commission provided, failing to which the nation in general and the faith community in particular has no choice but to regard these sentiments as being driven by something else other than established facts and evidential material that are available for public scrutiny. After all, the fact that the bishop did not dismiss or reject the credibility of the Commission of Inquiry when it was appointed means that even he himself accepted that members were high-level professionals and technocrats with integrity and expertise required for such a sensitive task, and so it cannot be in good faith that he dismisses it credibly now, simply because its findings do not suit his preconceived and unsubstantiated notions about the accident. In fact, it cannot even be claimed that the Commission of Inquiry did not conduct its work independently or without political interference. For all of us as a nation are aware the commendable, exemplary, and unprecedented decision by His Excellency the President to demonstrate profound transparency by releasing the Commission's report to the public before receiving it himself. This act of openness showed his readiness to bear any accountability and gave the nation confidence in the credibility of the findings. In fact, Bishop Msusa believes there are anomalies or errors in this report. We urge him to present his evidence openly. What we cannot accept or condone is the disruption of national peace through statements that distract us all from the process of truth and reconciliation and fuel unnecessary discord. Now, we need to separate the church and politics. As faith leaders, we urge Archbishop Msusa to recognize the critical need to separate matters of the church from politics. The church is a place of refuge, peace, and spiritual restoration, while politics operates in different spheres marked by contest and conflict. We must avoid using the pulpit to make statements that advance political agendas and risk bringing confusion in our nation. Faith leaders must instead focus on preserving the sanity and peace of Malawi and guiding its people toward reconciliation and unity. May we call upon for unity and reconciliation. As faith leaders, we all are calling upon for reconciliation and unity and a healing process that will see our nation to thrive, because
with political unrest, development cannot come by. Because with political unrest, we cannot do anything, even in our churches, even in our country. Because with political unrest, things are going to be chaotic. So we are calling for a mind from the faith leaders that is going to say, let's build our nation together, regardless where we are coming from in terms of religion, regardless where we are coming from in terms of political affiliation, regardless of whatever we are, but we need to build. And so by that, we need to be very careful in the choice of words that we are using, that we learned when it comes to homiletics, when it comes to hermeneutics, so that we are able to build our nation, and together we can leave this nation to our children, a developed nation. So we remind Archbishop of his vital role as a father, because we regard him as our father. He is a father and he will remain a father. And we are just pleading that we need to be just very conscious in our statements that are going to cause chaos in our country. That must not come out from the pulpit. And so we are pleading for such. We are also pleading that he is one of our own, and we thus accept his rare error in judgment on this occasion as our own. And therefore we wish to offer all Malawians an apology for this an anomaly in our own ranks. Otherwise, we stand together in urging all Malawians to remain committed to the journey of healing, peace, and reconciliation. And we continue working as one to build a stronger, more united Malawi. I thank you so very much for listening. God bless you. Thank you very much, Dr. Koma, for the wonderful speech that you have given to us. At this juncture, I want us to ask Apostle H.J. Chigona Malunche for a comment. Thank you very much. My comment on the report and on the speech Doctor has written is to thank the Catholics that we would like to acknowledge the significant impact and influence the Catholic Church has had on the development of this nation and its unwavering commitment to promote peace in Malawi. The Catholic Church has consistently stood as a beacon of peace and has partnered effectively with the government on various projects and matters of national development. Even during the times of tragedy, the Catholic has demonstrated exemplary leadership. Following such events, the Church has provided wisdom and counsel and extended solidarity to His Excellency and the nation as a whole, offering support that reflects its deep commitment on unity and progress. We are here to recognize and appreciate these efforts, acknowledging the vital role the Catholic Church has played in shaping our nation's journey towards peace and development. Thank you very much. You can clap hands for that. Now I want us to call Reverend Alfred Pote. Thank you very much. Now I want us to call Reverend Alfred Pote. Your adversary to Kalimeni Oma Chichewa. So, Sikomo Kwambiri, Reverend Malandiri.
popeza ena amene akutimvera komanso kutionera akutitsatira mchichewa ndingowerengapo mchichewa kuti kodi nkhani ikuti bwanji. Ife okhudzidwa atsogoleri a chipembedzo tikufuna kuyamikira ndi kuthokoza atumiki a Archbishop chifukwa cha utsogoleri wake wokhala ndi mphamvu komanso kudzipereka polimbikitsa mtendere mdziko lathu la Malawi. Makamaka tikufuna kuvomereza ndi kuthokoza iye pa izi: 1. Kulimbikitsa mtendere ndi ufulu. Kuyesetsa kwake kuonetsetsa kuti mtendere ukhale maziko a dziko lathu komanso kuti aliyense wa Amalawi asangalale ndi ufulu wokhala ndi moyo wa mtendere ndi chiyembekezo. 2. Kulimbikitsa chikondi ndi ulemu. Kukhazikitsa mfundo zofunika za Chikhristu, chikondi ndi ulemu, komanso mfundo zomwe Amalawi onse amagwirizana nazo. Potero kulimbikitsa umodzi pakati pa anthu osiyanasiyana. 3. Kulimbana ndi nkhondo ndi chiwawa. Kuthandizira ndi kulimbikitsa lamulo la Stop Violence Act komanso kulankhula mosapita mbali polimbikitsa uthenga wokana nkhanza mdziko lathu. 4. Kuletsa zionetsero zosokoneza. Kuyang'anira kuti pakhale kupewa zionetsero zomwe zikanasokoneza chitukuko cha Malawi pa nkhani za chuma, chikhalidwe komanso zikhulupiriro za chipembedzo. 5. Kutsimikizira kutsatira malamulo. Kudzudzula anthu kapena magulu omwe amafuna kuphwanya malamulo ndi kudzipereka monga oposa lamulo. Potero kuonetsetsa chilungamo ndi ufaniziro kwa onse. 6. Kulimbikitsa umodzi wa dziko. Kutsimikizira kuti Malawi ndi wa onse ndipo aliyense ali ndi ufulu woyenda momasuka mzigawo zonse ndi kuchita zomwe ali ndi ufulu kuchita popanda mantha kapena tsankho. Ngakhale tikuyamikira kwambiri kuyesetsa kumeneku, tikukhulupirira kuti pali mwayi wina woti uthenga wa Archbishop wokhudza umodzi, mtendere, chikondi ndi ufulu ukhale wolimba mtima kwambiri, kuonjezera mphamvu pa uthenga wace, kuthandizira kulimbikitsa mgwirizano ndi chitukuko cha Amalawi ambiri. Tikukhulupirira ndi kuthandizira kuyesetsa kwa Archbishop popitiriza kutsogolera dziko lino mwanzeru ndi chisomo ndi kulimbikitsa tsogolo labwino kwa onse. Mawu ochokera kwa atsogoleri a chipembedzo okhudzidwa pa zonena za Archbishop Msusa pa nkhani za dziko. Ife atsogoleri a chipembedzo okhudzidwa tikuona kuti ndikofunikira kuyankhulapo pa zonena zomwe Archbishop Msusa wa tchalichi cha chikatolika ananena pa utumiki wake ku Blantyre dzulo. Ngakhale timalemekeza udindo wake ngati mtsogoleri wa uzimu, tikukhulupirira kuti mawu ake sanakwaniritse udindo wawo womwe anapatsidwa atsogoleri a chipembedzo, m'malo moti akhazikitse mtendere, mgwirizano ndi kuyanjana komwe dziko la Malawi likufunira kwambiri pa nthawi yovutayi. Mawu ake akhoza kulimbikitsa
mikangano yosafunika. 1. Kusakwaniritsa udindo okhazikitsa mtendere ndi kuongolera. Udindo wa atsogoleri achipembedzo ndi kubweretsa bata, mtendere ndi machiritso mdziko, makamaka nthawi ya mavuto. Zonena za Archbishop Msusa sizinakwaniritsa udindowu, koma zikuonetsa kulephera kwa atsogoleri achipembedzo pa nkhani yoonetsetsa kuti anthu akhala ogwirizana komanso kuti dziko likhale lolimba mtima ndi lokhazikika. Njira yomwe adagwiritsa ntchito sinaonetse udindo wa uzimu wotithandiza kufikira pa mtendere ndi mgwirizano. 2. Chiopsezo cha chisokonezo. Chiopsezo cha kusokoneza mgwirizano mdziko ndi chipembedzo. Nthawi komanso zomwe Archbishop Msusa ananena zili ndi chiopsezo choyambitsa kusamvana mdziko komanso gulu la atsogoleri achipembedzo. Zikufunika kuzindikira kuti komiti yofufuza mwatsatanetsatane pa ngozi yomwe idapha wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Macraus Chilima ndi ena asanu ndi atatu inali ndi othandizana ochokera magulu osiyanasiyana. Mwa iwo munali achipembedzo, majaji, kuphatikizapo atsogoleri akatolika, amalamulo tanena kale, komanso mafumu, komanso ngakhale iwo amene akuyimira mabungwe. Archbishop Msusa anali ndi nkhawa ngati Archbishop Msusa adali ndi nkhawa zokhuza zotsatira za komiti, akanatha kufotokoza nkhani zake molunjika kwa komiti, kulankhula pagulu, osayamba kukambirana kwa yekha kumawononga chidaliro ndipo kumatha kubweretsa kusokoneza mdziko. 3. Kutaya mwayi wopereka machiritso ndi chiyembekezo. Nthawi yomwe dziko la Malawi likuyesetsa kuchira, mwa mawu Archbishop akanatha kukhala gwero la chiyembekezo, chitonthozo, chilimbikitso. M'malo mwake mawu ake awononga zomwe tikupanga monga dziko kuti tikwaniritse kuyanjana ndi mtendere. Wachiwiri wa atsogoleri yemwe anamwalirayo sanali wotsogolera wa chikatolika yekha kapena nthumwi ya chigawo china. Anali munthu wa dziko lonse amene imfa yace yagwira mtima anthu onse a Malawi mosasamala za ndale, chikhalidwe kapena chipembedzo. Ngozi zomwe zimakhudza dziko lonse zimafuna yankho lomwe limaposa zofuna za munthu kapena gulu lina lake kapena lomwe limayang'ana pa mgwirizano ndi machiritso a dziko lonse. Number 4. Kulemekeza ntchito ya komiti yofufuza. Tikuyamikira komiti yofufuza chifukwa cha kuonekera poyera, ukatswiri ndi kudzipereka kwawo ku ntchito yawo. Komiti idapereka mwayi kwa aliyense amene anali ndi chidziwitso chokhudza ngozi kuti abwere ndi kufotokoza. Izi zikusonyeza kuti anali wokonzeka kufufuza zoona. Archbishop Msusa akuti ali ndi chidziwitso china. Ngati ndi choncho, ali ndi mwayi wokwanira kufotokoza komiti. Komiti inali ndi othandizana omwe ndi akatswiri
ndi anthu okhala ndi ulemu komanso luso lofunikira pa ntchitoyi. Tikuyamikiranso utsogoleri wapamwamba wa mlembi wamkulu wa dziko amene anasonyeza kuonekera poyera potulutsa ripoti la komiti poyera asanalandire yekha. Izi zikusonyeza kuti anali wokonzeka kuyang'aniridwa ndipo anapatsa dziko chidaliro pa ripotiro. Ngati Archbishop Msusa akukhulupirira kuti pali zolakwika kapena zofunikira za ripotiri, tikupempha kuti afotokoze umboni wake momveka bwino. Chimene sitingalole kapena kuvomereza ndi zosokoneza mtendere wa dziko kudzera mu zonena zomwe zimapeputsa anthu kutali ndi zoona komanso kuyambitsa mikangano yosafunika. 5. Kusiyanitsa nkhani za tchalichi ndi ndale. Monga atsogoleri a chipembedzo, tikupempha Archbishop Msusa kuti azindikire kufunika kosiyanitsa nkhani za chipembedzo ndi ndale. Tchalichi ndi malo opulumukirako mtendere ndi kulimbikitsa uzimu, pomwe ndale zimayenda m'malo osiyanasiyana. Tiyenera kupewa kugwiritsa ntchito mpingo popereka mawu omwe angabweretse chisokonezo, mikangano kapena kusamvana mdziko. Atsogoleri a chipembedzo ayenera kuganizira koposa zonse kuteteza bata ndi mtendere wa Malawi ndi kuthandiza anthu ake kuti akwaniritse kuyanjana ndi mgwirizano. Kupempha mgwirizano ndi kuyanjana. Monga atsogoleri a chipembedzo, tikupempha Archbishop Msusa ndi atsogoleri onse a chipembedzo kuti aganizire mphamvu ya mawu awo ndi kukhudzidwa komwe angabweretse. Tigwiritse ntchito malo athu olankhulira kulimbikitsa chiyembekezo, kumvetsetsa ndi kulimbikitsa mgwirizano wa dziko. Malawi ikufunikira machiritso osati kusokonezeka. Tikumukumbutsa Archbishop Msusa za udindo wake ngati bambo wa chipembedzo mdziko lino, kulimbikitsa mtendere, kuteteza mgwirizano, kutsogolera mwachitsanzo kuti asunge makhalidwe abwino ndi uzimu wa dziko lino. Tikumaliza potero, tikulimbikitsa anthu onse a Malawi kuti apitirize kudzipereka pa ulendo wa machiritso, mtendere ndi kuyanjana. Tigwire ntchito limodzi kuti timange Malawi wolimba komanso wogwirizana. Zikomo kwambiri Reverend Alfred Chitope, ambuye akudaliseni kwambiri chifukwa cha statement imene mwayankhula mchichewa ndiponso yomveka bwino. Pa nthawi ino ndifuna ndikupasireni kwa Sheikh Mufti Chindamba kuti atipasenso comment ya mchichewa. Zikomo kwambiri. Choyambirira tithokoze atolankhani onse afika malo ano
komanso azipembedzo tonse tafika malo ano. Ndemanga zanga zili motere. Choyambirira dziko lino la Malawi limakhulupirira kwambiri mbusa komanso bishop komanso shekhe potengera kuti ndi udindo umene uli waukulu pamaso pa Mulungu kuposa maudindo onse. Zimene zimayankhulidwa ndi bishop anthu aja amachitenga kuti ndi choona. Zimene zimalankhulidwa ndi shekhe amazitenga kuti ndi zoona. Ndipo mkatikati mwa liwu lililonse limene wayankhula shekhe kapena mtumiki wa Mulungu, chimenecho anthu amachisunga kusiyana ndi anthu amene ali andale. Nde ngati ife azipembezo kapena kuti azisogoleri azipembezo amene tikusogolera mipingo yonse, tiyenera choyambirira tisamalise. Chifukwa ndi zinthu zimene zingayambise chisokonezo nziko, chifukwa ndi anthu amene anatikhulupirira, chifukwa cha mzimu wathu umalumikizana kwambiri ndi Mulungu. Koma pambuyo pamene tili ifeyo azipembezo, pamene tili azitumiki a Mulungu, sitili ndi mphamvu yayikulu yoposa Mulungu. Chifukwa mphamvu yayikulu ili ndi Mulungu. Mulungu mu Qur'ani akunena kuti Allahu ya'lamu ma fi suduri. Mulungu amaziwa zimene zili mu mtima mwa munthu. Pomwe bishop sangaziwe zimene zili mu mtima mwa munthu, shekhe sangaziwe zimene zili mu mtima mwa munthu, pastor sangaziwe zimene zili mu mtima mwa munthu. Udindo wina umafunika kumusiyira Mulungu. Musapereke chinthu chimene inuwa mulibe umboni. Ndi chifukwa chake Qur'ani hadithi imanena kuti iyakum wa dhanna fa inna dhanna akdhabul hadithi. Upewe kuganizira, kungoganizira chinthu kuti izizi zisindikugwirizana nazo ulibe munthu we umboni. Ndeti mapempha bishop athu olemekezeka amene sakuvomereza zinthu zina zimene zabangidwa kafukufuku kale mbuyomu. Opanga kafukufukuyo sanapange munthu mmodzi. Munali gulu lama lawyer, ma bishop anali momo, ma olemekezeka osiyana ogwira ntchito zosiyana ngakhale mafumu amene anali momo. Kulongosola mmene iwo azionera, koma umboni wina uli ndi Mulungu. Pamene umboni wina uli ndi Mulungu, tikupempha kuti azinenere a Mulungu tisazipangenso kukhala Mulungu. Msusa zinthu zina zimene zinazo akaweruza Mulungu mwini wake mmene zinayendera. Palipoti lija limamveka kunena kuti ndege ija inapangidwa hayala ndi office ya wachiwiri wa mulangizi wa president. Ndiganiza kuti umboni unaperekedwa omveka kunena kuti kusonyeza kuti office imene inagwira ntchito yonena kuti ndege imene ija inyamuke. Timamva lipoti lija molimvesesa bwinobwino. Komanso aja inyaka ndege anapereka ripoti lina. Nde ineyo ndikudabwa azisogolera a Mulungu amene tukumazitchano sovano kumabwera poyera kuti tizipanga judgment ngati unetafikano pa Mulungu. Izizi tiyeni ziko lino tilikhazikise likhale labata. Chifukwa ifeyo ntchito ya azitumika a Mulungu tili ndi malireso osamfikiraso Mulungu. Tikhazikise bata chifukwa mawu amene timayankhula azabweresa chisokonezo mziko potengera kuti azitumika a Mulungu ndi amene amamvedwa kwambiri kusiyana ndi munthu aliyese. Pempho langa linalilonena kuti ngati tikuyima pa gome, tiyeni tipangeza gomeyo, tisapange zinthu zimene tizioneka ngati kuti tigawanise mtundu. Chifukwa mpingo muli monse muli anthu azipani zosiyana-siyana, palibe mpingo umene umalozera kuchipani chimodzi. Ziko lino tipemphe kuti likhale ndi mtendere. Mulungu akudaliseni. Kampiri nkuteka mwina pale mafusa awiri atatu, then we call it a day.
Yes. Ndine Winston Kaimira kuchoka ku Zodiac Broadcasting Station. Poyamba funso langa atsogoleri muli apa ndila kuti mwina amene matsogolera makamaka simunatifotokozere kuti mwachokera mipingo iti komanso mwina ku mipingoko zomwe munenazi ndi zomwe amvana amene mumatsogolera akhristu osiyanasiyana kayanso anzathu achisilamu kuti amvana kuti zimenezi ndi zomwe tikufuna kuti mukanene kwa Malawi nzakuti mwamvana kumeneko ku mipingo yanu. Komanso mwina kodi Archbishop Msusa mwayankhula nawo kuti mwina mumve pa zomwe anayankhulazi. Funso lomaliza mufuna pachitike chiyani kaya Archbishop apange chiyani chokhudzana ndi nkhani imeneyi chifukwa mwangotifotokozera mwina maganizo anu koma simunakambe kuti kodi tsogolo lake likhale motani. Zikomo kwambiri. Okay, ndikuyambira sine ndi Innocent kunchedwa kuchokera ku Zodiac. Ya ndine mafunso angapo. Funso yamba ndimafuna ndidziwe kuti mwina zomwe mukuchita inuzi zikusiyana pati ndi anyamata ojiya achipani aja omwe nawonso akufuna kuti mwina pasakhale kuyankhula kosiyana pa ripoti limeneli kuti mwina anthu osaziganiza mofanana chifukwa Msusa anayankhulapo maganizo awo ndi mwina mukusiyana pati ndi ojiya achipani aja. Okay, funso lachiwiri timafuna tifunse kuti ngati atsogoleri mipingo kuti amene mukuti mukulimbikitsa mtendere timafuna tifunseni munali kuti nthawi imwe anthu mtawuni ya Lilongwe amathawa anyamata azikwanje kuvutitsidwa ndi anyamata azikwanje mtawuni ya Lilongwe ngati mukukhuzidwa adi ndi mtendere wa mdziko muno mudali kuti nthawi yonseyi osayankhulapo kanthu. Mwina panopa ndilekezeke pomwepo. Zikomo kwambiri. Ine dzina langa ndine Brenda Kayo kuchokera ku Times. Mwayankhulapo kuti Msusa alowetsa ndale pa nkhani. Ife tikhulupirira bwanji kuti inu simunatumidwe ndi ndale kukhudza nkhani. Komanso munanena kuti Msusa ayankhula zosemphana ndi chipembedzo. Tinene kuti inuyo ndi zipembedzo zina mukusemphana pa nkhani iyi muli magulu awiri osiyana. Zikomo kwambiri. Tiyankha mafunso atatu amenewo kenako timalizira pamenepo. Alright, inu aku Times mundikumbutsabe funsolo. I may miss somewhere but you need to remind me. Alright, poyambirira mwafunsa kuti nchifukwa chani simunapereke introduction kuti tachokera ku mipingo yakuti ifeyo ndife atsogoleri chimene mungadziwe Malawi muno mukakhala kuti muli atsogoleri ndi matate ndifeyo ndi ena amene ali ukuwa atsogoleri amene tikutsogolera Malawi muno ku nkhani za uzimu chimenecho ino atola nkhani muchidziwe kwambiri. Sinapereke introduction kuti ine ndachokera ku mpingo wakuti ndachokera ku mpingo wakuti zimenezo musadandaule nazo mungodziwa kuti amene wandatsogolere ndipo tikafika kumbali ya chipembedzo ngati kuli anthu amene amalemekezedwa ndi kupatsidwa ulemu anthu ake ndi amene tili munofe. Ena ali kunjako sana abwere pa zifukwa zina koma mudziwe kuti anthu ake ndifeyo. China chimene mungadziwe nchakuti ngozi ije itachitika mwina ena anu simukudziwa ngozi ije itachitika munthu amene anachita mwambo kumotchale send off kumotchale mmodzi mwa maliro aja nali ineyo amene anachita mwambo maliro aja a clinician dokotala uja amene anachita mwambo kumotchale send off nali ine mwina ena anu simukudziwa. Komanso kunyumba
kunyumba amene anachita mwambo kuti adzipita kumudzi send off amene anapanga mwambo onse kunyamula kupita kumudzi ndinali ineyo mwina enanu simukudziwa mungoti anthu amene ndi a Georgia aja iye asife ojiya imveke bwino ino atola nkhani muyitsate bwinobwino nkhani imene mudziwe kuti sife anthu ojiya. If you can replay clip ya kumochale mundiona ineyo pamene paja ndinachita nawo mwambo kunyumba ndinapanga nawonso mwambo send off kumapita kumudzi maliro adokota laja ndinachita ndineyo ndi mphamvu zimene ndinapatsidwa ndi mpingo sindinena panopo sitikuchula kuti mpingo wakuti koma mwambo ndidachita ndine kumochale mwambo ndidachita ndine kunyumba kujako mwina ena mungangoona kuti angotola enake ojiya anyamata angowatuma ena ake kuti kalankhule no nkhani si imene yoyo pamene pano mafuna atola nkhani mupange koti bwinobwino tili modzi reti asifewo ojiya ayi kodi archbishop mwalankhulana nawo ifeyo sitinalankhulane nawo koma kuti popeza uthengawo iwo analankhula pakapasite monga munthu wachipembedzo tinaonanso kuti mtsogoleri nzathu wachipembedzo ndi munthu singero ndi munthu naye ali ndi element ya uzimu komanso timavomereza kuti akhoza kulakwitsa pena pake because ndi munthu singero ayi so tinaona kuti walankhulira pagulu ifeso tilankhulira pagulu adakalankhulira kumbali ifeso tidakapita kuchani kumbali so zidakadzetsa chisokonezo zili ndi kuthekera kubweretsa chisokonezo kuti popeza walankhula ndi mtsogoleri wa chipembedzo ndikuti atsogoleri onse achipembedzo ndimene amakhalira ndimene akuyendera ndikuti ripotiyo sanagwirizane nayo ndikuti no mmene anenera ashehe anena kuti anthu amene anali mu ripoti achi they are credible muli majaji mmene muchi muli mafumu mmene muchi muli human rights mmene muchi anthu akuluakulu monsinyo ine ndimapanga kafukufuku mmawa uno monsinyo Tawale si munthu wamasewerayi monsinyo if you can do a research monsinyo si munthu amene anali mu inquiry muja si munthu wamasewerayi monsinyo ndi munthu amene amayimira bishop amatha kuntuma kuti kachiteza kuti so ife sanyamata ojiya munali kuti anyamata azikwanji nkhani imene ili pano si nkhani ya dzikwanje yayi nkhani imene ili pano ndi nkhani imene yalankhulidwa pa public imene ikhoza ili ndi kuthekera kuti kutilekanitsa ife azipembedzo kuti awo akhale mbaliyo awo akhale mbaliyo ndiye nkhani ili pano osati ya dzikwanje ngati pangabwere ya dzikwanje tidzakuitananinso atola nkhani kuti tabwerani tikufuna tikambe ya dzikwanje. But our main focus today ndiya kulankhula kwa mmodzi mwa ife Bishop Msusa. Chilipo chimene ndaiwala fusolani layankhidwa yes kuti ndekuti adzipembedzo mukusemphana pa nkhani yokhudza ripoti imene linatuluka kuti akatholika agawikana komanso inunso achipembedzo ena mwagawikana. Kodi tikusemphana ife achipembedzo kuti akatolika ali mbali yawo enawo ali mbali yawo ayi sitikusemphana koma mujendanenera kuti mukapasite ya umunthu muli element ya uzimu muli element ya thupi. Sometimes mwina polankhula munthu ineyo zinandichitikirako ndine mlaliki koma wa nthawi yayitali
mwina polalika ukaona audience nthawi zina pa Chingerezi timati you become too emotional. Chichewa chake tingati chani doctor? Poona anthu mmene alili umadzatha kulankhula zina zosiyana zimene unakonzekera zinkondwa kuti apotere ndi munthu tikuvomereza umunthu wawo kuti pena akhoza kulowera mbali ina mwina popeza ndi munthu nawo koma sizinayenera kutero ayi koma sitikusiyana. Ndifuna kungoonjezera pa zimene anena anzathuwa pa mafunso amene anafunsidwawo mwachidule kuti poyamba munafunsa kuti nchifukwa chani simudayike introduction ya mipingo imene mukuchokera. Ili ndi gulu la anthu okhulupirira osati mipingo. Nchifukwa chake tikafika mgulu limeneli timatuluka m'mipingo mwathu nkulowa mgulu la anthu okhulupirira. Ndiye sichanzeru kuti tizikatchula dzina la mpingo wathu ngati tili gulu la mpingo wathu. Nchifukwa chake sidayike introduction ya kumipingo kwathu tili mgulu la anthu okhulupirira. Mukusiyana bwanji ndanyamataja ojiya waja ife tikusiyana ko basa nyamata ojiya sirudzo kuti zimene amatsatira nzotani koma zimene timatsatira ife nzobweretsa mtendere komanso upoza mawala amene anthu ali nawo. Monga pa nkhani imene inatikhudza kuno ku Malawi imene idakhudzanso dziko lapansi, nkhani ya maliro, nkhani ya ngozi, nkhani imene ija inakhudza dziko lapansi. Ndiye ifenso ndi amodzi mwa anthu okhudzidwa oti awa archbishopuwa ife sitilinawo nkhondo iyayi tilinawo pa mtendere kungoti timangofuna kukonza kuti tikamalankhula pagulu tizidziwa kuti tulankhula mawu otani malo otani chifukwa zolankhula zathu zikhale zopoza mawala kuonjezera kupoza mawala amene tili nawo. Chifukwa ngozi zimene zija anthu amene tidaluza naini ni ngozi yopweteka kwa munthu wina aliyesa unless atakhala wina mfiti mwina singampweteke koma anthu amene adabadwa kwa umunthu ili ndi ululu ochuluka mkati mwake. Ndipo chifukwa chimenechi nkhani zimene tikuyang'ana zimene zikhoza kupoza ululu umenewu mkati mwathu. Ndiye ngati tuyang'ana nkhani zopoza ululu umenewu ndiye wina abweretse nkhani yowonjezeranso kumakanda m'mabala amenemo tikuona kuti munthu amene kunalifunika ndithu kumlankhula mapadera kuti chimwene musakandanso m'mabala wanthu chifukwa tiyamikire mtsogoleri wa dziko lino amene adapereka ufulu kwa wina aliyense kuti kasuda itanidwe koma ngati uli numboni ukhoza upita ukapereka. Ndiye awa bishop wa malankhulidwe awo amalankhula ngati ali numboni wina odziwika bwino umene wadaona ndi maso kapena polankhula pawo. Ndiye timafuna kuti iwowa akadati akalankhule bwino anendera kupita ku gulu lija nkuwaluza kuti inenso ninkaumboni yaka onjezerani mreporting. Usiyana kuti gulu lapereka lawerengedwa anthu mabala yamba kupola yonkuyimiriranso kuyamba kukanda anthu mabala. So zimenezo zimene ndimafuna ndionjezere ziko. Thank you very much for the questions that you have asked us as concerned faith leaders. With our time that we prepared, we have passed with 45 minutes, so we are out of time. So because of this, we will not take other questions due to the time that we arranged. Thank you very much. Ndikukhulupirira kuti tonse ndithu tamvetsera zimene timayankhula pano komanso ambuye alemekezeke. Nkhani yaikulu imene timayankhula pano kuti yopanga unite our nation and peace. So ponse kumene ife tili kapena kumene mkutionera koseko mute kuchimva chi understand that we are here for the peace of the nation, not any other things but the peace of the nation. That is why you have seen faith leaders from different places. Some they have come from far Kasungu, different places they have come here just to kungoyankhulapo bazimene zachitikazi komanso tikuyamikira kwambiri bishop athu Msusa kuna kuti ndi munthu ona kuti
tikuza kuona so statement anayamikira ndithu komanso anayankhulapo kuna kuti iyayi tisamakhale anthu wona kuti kukachitika ma demonstrations zinyamula kazi kwanje kachani statement yabwino kwambiri ngati imeneyo. So we are not here kuna kuti kapena ona kuti awala kuisa motani koma at least to give each other direction. Amen. Yeah, so panthawi hii ndipempha Sheikh Mufti Chindamba kuna kuti apemphere siku mkwambia. Kipemphere. Bismillahirrahmanirrahim. Mzina la Mulungu mwini kifundo mwini kisoni chosatha. Tukuyamikani Mulungu watu munthawi imene munatisonkhanitsa pano. Munayamba ndife Mulungu pamene tidali kuyankhulana komanso mwamaliza nafe. Ambuye Mulungu kalemekezeni mawu onse amene takambirana malo ano kuti akhale apamwamba pamaso panu. Ambuye Mulungu katonthozeni mitima ya anthu onse amene anaferedwa chifukwa ukuku ndi kumbali imodzi ya chitonthozo kunena kuti apaseni chikhulupiriro anthuwa ndi kutonthoza chifukwa chilichonse mumaziwa ndinu Ambuye Mulungu ya Rabbil Alamin. Ambuye Mulungu palibe munthu amene amaziwa chisisi chilichonse pokhapokha ndinu, ndipo munthu akhoza kuyankhula molakwika koma inuyo tikupempha Ambuye Mulungu khululukani kwa munthu aliyense amene angayankhule molakwika chifukwa ifeyo tili pasi pa mapazi anu ya Rabbil Alamin. O Mulungu wathu, panthawi imene tikusiyana mayankhulidwe ena angayankhule mosiyanasiyana, maganizidwe angaganizenso mosiyanasiyana, zochita zingachitike zosiyanasiyana, koma mukakhululukire munthu aliyense amene angaganize mopotoka inuyo mukampase chiyero ya Rabbil Alamin. Palibe munthu amene ali wapamwamba kwa ife azitumiki a Mulungu, tonse tili pasi pano, ndinu amene mmaziwa kulakwa kwathu. Kati khululukireni zimene talakwisa mayankhulidwe pano komanso zimene adayankhula munthu aliyense zolakwika pamaso pano mukatikhululukire ya Rabbil Alamin. Zonsezi tikusiya mwa aneneri anu onse amene munatumiza pa dziko lino lapansi, mwachidule tingonena kuti Adamu, Ibrahima, Musa, komanso Yesu, komanso Muhammadi. Amin. Chabwino jetu pamenepa ndi pamapeto penipeni pa msonkhano wa Tulankhani umene umachitika kuno ku Lilongwe, ndipo panali atsogoleri osiyanasiyana azipembedzo zosiyanasiyana titelo amene anafika pano kufotokoza ndithu mawu awo okhuzana ndi ripoti lija la ngozi ya ndege yomwetu latuluka posachedwa apa. Ndiye ambakambanso za mawu amene anena posachedwa apa Archbishop Thomas Msusa ampingo wa Katolika. Ndiyetu mwamvapo ndithu zosiyanasiyana zomwe anakonza atsogoleri amenewa komanso mafunso atulankhani omwe anakonza okhudzana ndithu ndi zomwe anatenga pa nthawi yamasana kuti a Malawi akhale ndithu akumva komanso mwina adziwe zomwe anakonza pa nthawi inoyo. Ndiye pa nthawi ino tikubwezeretseni ku nyumba yathu yowulitsira mawu kuti apitirize ndi mapulogalamu otsatira.